masa in ah laimalgawm cih a bang gen nuam deuh i hiam cih tak ciangin ah Mangte in ah spelling a cih pen tawh, spelling maw tawh, spelling, word spelling tawh kinai pen tam maw, laimalte gawm in ah kammal suahsakna cih in ah i bangin ah khiatna gen nuam hi hang. Khiatna nei kammal khat a suah nading a ABCD te khat khit khat khilna gualhna maw, a khiatna nei khat a pian dong a, a khilna gualhna pen gen nuam hi hang. A kia khiatna khat a cin lel a, A kia i lel ding. Tuate A le K ahi zongin ah, N le A cih bang ahi zongin ah tom thei sau thei. Khiatna khat hong neih dong tua laimalte i gualh pen laimal gawm ci in ah tua a gen nuam hi hang. I lai i pau ah thupi mahmah ci ni, gentehna in hih tak a a baih theithei in ah a kitel thei pen dingin ah etsakna laigualte hia en pak leng. Ka nu le ka pa in kei hong it hi. KANULEH maw tawh, hih danin ah ka nu le ka pa in kei hong it hi. Hihte pen hih bang ka bang ahih leh laimal, mal nih in ah khiatna nei ahih manin ah word kammal khat a suak maw tawh. Khiatna nei kammal khat a suah nadingin ah laimalte khat khit khat khilna gualhna maw tawh. Le, LEH le, L tawh E tawh H tawh, tua laimal thum teng a kigawm tak ciangin ah khiatna nei kammal khat piang maw tawh. Tua ahih manin ah tua pian nading a i gawm i khil pen laimal gawm ci in ah gen nuam hi hang. Ka nek ka dawn ding hong pia uh hi. Ka silh ka ten ding zong hong guan uh hi. Ken, kei in a cihna maw, ken zong ka nu ka pa ka it mahmah hi. Tua pen, tua ahih manin ah tawm hong pial pak zaw kik bilbel leng. Hih etsakna laigualte tungtawnin ah i Zopau kilamzia tampi tak et theih ding om cih tua hong gen nuam pak ing. Gentehna in ah aw hual vai ah ka nu le ka pa hih ka pen amah kia i neu lai a, tan lang lai, tan khat lai kisinsak ta, KA ka ci, ka ci, aw sau a sin, KA ka. Laigual sung lut tak ciang a ka nu, KA ka, NU nu, ka nu, ka pen hong tom ei maw. Tom bek hi lo a tawng ei ve. Ka nu hi in ah niamsuk lai maw. Ka nu le ka pa maw tawh in kei hong it hi. Hi napi in nu le pa takteh ka pen niamsuk hi napi in ah gual nihna ah ka nek ka dawn tak ciangin ah nek ah ka hong niam lai napi in ah dawn a cih, dawn pan a hong pai to, hong pai dawn a cih ciangin ah ka pen hong sang to maw. Ka nek ka dawn ding hong pia uh hi maw tawh. Tua in i Zopau i aw hual a kilaih diamdiamna tua zong kisin thei pah. Ka cih pen ama i aw hual bul ah a niam. Amah kia sim leng ka ci in a sau hi napi in a gel ah kammal dang tawh hong kithuah leh aw tom, aw tawng hong suak ka. Ka nu le ka pa hi in ah, a hiang tua pen a ut teh ci mawk ni in ah, a hun khat teng sang to. Sang to sak lo in ah, a aw hual bul bek paipih ding hi leng. Ka nu le ka pa in kei hong it hi, ka nek ka dawn ding hong pia uh hi, ci ding dan ahi ve maw, ka nek ka dawn ding. Tua pen a man ahi ve. A hiang a, i Tedim pau in tua dan zang lo maw. Tua aw hual i kikup ding tampi tak om. Ka silh, ka ten, ka silh, ka ten. Dena ka nu ka pa ci ka, ka, a niamsuk pen tun ka silh, ka ten. Tua ci a laih lo ding bang hi bel, ka silh, ka ten ding zong hong guan uh hi ci ding ahi ve. Ahi na i pau pen ka silh, ka ten ding zong hong guan uh hi ci. Tua zong om ci, tuate a tah maw, a tah ka, a niam in aw tawng ka nu le ka pa in kei hong it hi ci bang hi lo na, ka nu le ka pa maw tawh, tah khat a cing lo ci ni, ka nu le ka pa ka. Tua ahih manin a khupto pa bang nidang in a K kia maw, K apostrophe bang na zang ngei le kilawm maw, ka, ka nu le ka pa in tah khat cing lo, ka silh ka ten. A gei a silh tawh kinai zaw maw, ka silh ka ten. A gei a ten tawh kinai zaw. Ka silh ka ten hi lo na, ka silh ka ten hi cih khat tua a simdan zong om. A dang khat leuleu ah tua aw hual tawh kizom mah in ah, hih taka laigual lom khupna hi maw. Tua pen zong, dena dan mah in ah, hih taka ka nu le ka pa in kei hong it hi, hi, sang to mate. Ka nek ka dawn ding hong pia uh hi maw. Hi veve pen hi om, hi om. Aw hual ul pen hi. Hi na a gei a kammal i a sang a niam zui a mah a hun khat teh sang to mate, tua pen i pau a om cih tua. Tua pen a lampial pakin a gen hi a ngei, i gen nop bel laimal gawm hi zaw maw. In tua lakah lampial khin veve khat gen lai le a ken cih pen kei in, a sau in kei in hi na. A hiang kampau tak ciang a kei in zong ka nu ka pa ka it mahmah hi kici khol lo e maw. In ah kei in, ken cih pen a khiatna kei in hi napi in ah, a khiatna man mah napi in kei in ci a kizang tantan tangtang lo in ah ken kici zaw maw. Tua mun ah ken cih pen aw khat bek ahi hang, mal nih kigawm kei in ahih manin ah a kitel lah ding le gentehna hi tak ah KEIIN ding pen KEN tawh kitomsak ahih ciangin E le N kikal ah apostrophe thuah leng zong kilawm tuak maw. Ahih kei leh a kitheihkhialh kei ding le la ahi liakluak tawm thei thei ding ci le zong ken ci leng zong la a kithei. Tua nam khat maw. Tua pen laimal gawm tak ciangin apostrophe thuah ding maw thuah lo ding cih vai. Apostrophe zong laimal ahih loh hang amah laimal te huh punctuation, laizepna, pauzepna ahih ciangin kisam tu ka ahih ciangin. In tua mun ah tua khat om lai ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah awhual a sang a niam en pak le hang. Ken cih pen kei in pan ahih ciangin ken zong, hi tak ah zong pen hong niam suk maw. A hiang hi a thumna ka silh ka ten ding zong ci in ah tua zong pen sang to mate, tua i pau ah tua om bialbial hi ci ka lel in ah gen nuam pak hang. In hih pen gual li etsak nang at kong gual pak hi in ah tua tak ah i phawk deuh ding ah laimal gawmna ah ei pau pen, Zopau pen a kigelh ama i pianzia ah awsuah tang khat ta maw, awsuak tang khat ta tamzaw, monosyllable ci in ah, awsuak syllable maw, Kawlten wonna ci in ah, ka nu le ka pa in kei hong it hi maw, tua tang khat ta mal khat ta ah om zaw, a tamzaw maw. In ah tua pen ei nisuahna lamte Asia gente Sen vangnuai amte maw, a tamzaw tua pen monosyllable, awsuak khat ta tawh kilam kampaute hi zaw cih khat zong om mate, in Sen ta zong tua dan mah in ah tang khat ta, tang khat ta ding e. Ei bilbel in ah ABC zang i ciangin tang khat ta ding ahi hang, khat veivei a kitel zawk ding deihna tawh ci ni a kigawm hun om maw, a kigawm hun om in tua pen den ciangin ah kammal gawm ah tua kikum suak ni cih tua gen nuam ing. Tua na tua i gen nop pen i thulu laimal gawm le kammal gawm cihna a masa pen laimal gawm cihna bang a ci nuam hiam cih tua gen nuam hiam maw. ABC te khiatna nei kammal khat a suah nading a i khil i gual i gawm pen laimal gawm kici hi cih tua gen nuam ang.